nggak bisa ngeceknya kan nggak punya tester tadi. Oh. Ini kalau beli yang murah yang mahal gimana? Jadi harganya ketahuan. Yang murah yang mahal, kualitas murah Iya. tapi bagus ya. Jadi harganya. Udah pasti yang mahal aja ya. Iya. Jadi mendingan yang mahal sekalian. Kalau untuk jangka panjang ya. Gak nyala tuh kan? Gak nyala. Nggak nyala. Berarti di kepalanya teh. Tuh nyala tapi terus mati lagi. Di kepalanya berarti. Dilihat deh kan. Jadi kan ini udah kecolok ya. Ini nyala nih. Kasih kita. Tapi kayaknya kan bisa dicopot ya. Ya, cute. Nanti lama-lama bisa ketiduran ini teh. Kalau di situ kan dia itu bosan, kan ini enak di sini. Iya. Jadi bikin anteng di kasur juga ya. Di kasur dia. Bener ya. Kalau ini udah habis. Kabelnya. Ini udah makan. Jadi harus dibikin kembali. Kemakan mana listrik? Udah karena ini di kertas ini. Itu udah ada aturan beberapa tuh. Tengok. Ini udah nggak apa? Kalau tengok barunya putus. Berarti Itu udah pas pakai pas kayak didorong gitu dia baru nyambung. Pas didorong sini. Itu soal si tengah. Ayo. Ini sih udah nggak pakai plastik. Oh itu nggak pakai plastik. Tuh bener yang bagian itunya, kapal.